Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 15 Avril 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal bilten pour konmanse. Se lakonpannyen IDC ki pe zer e pou kontinyen zer bann servis e lezot fasilite Assomption, deklarasyon Vis Prezidan Afif letan i ti pe reponn kestyon lo sa size dan Lasanble Nasyonal. Osi dan Lasanble ozordi, ti Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, parmi bann kestyon ki'n reponn ti o size standar bann prodwi e lekipman ki servi sirtou kot lakour. E lanbilans ti size en kestyon ki Minis pour Lasante ti pe koz lo la dan Lasanble. Sesel i vin premye pti leta zil pour siport en nouvo platform pour soutenabilite losean. Lasanble Rezyonal Zenn Losean Endyen lanse ozordi isi Sesel. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Se lakonpannyen IDC ki pe zer e pou kontinyen zer bann servis e lezot fasilite Assomption. Vis Prezidan Ahmed Afif in donn sa presizyon swivan en kestyon lo sa size dan Lasanble Nasyonal. Vis Prezidan Afif ti repet menm larepons swivan bann kestyon siplemanter ki pe dir i annan en kontra ki montre ki sa i pa leka. Se dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki ti demann kestyon orizinal. Eski gouvernman i kapab konfirmen lekel ki pe zer e pou zer tou bann servis ki enkli litilite e lezot fasilite tel konman sa aerodrome lo Assomption, prenan konsiderasyon demisyon plizyer o zofisye IDC avek bokou lannen leksperyans? Tou servis litilite e lezot enkli aerodrome lo Assomption pe ganny zere e pou ganny zere par IDC. Zenerater pe marse, delo pe marse, lasenisman pe marse, konstriksyon pe marse, maintenance pe ganny fer pe marse, e airport Assomption i kontinyen fonksyonnen. Eski zot annan okenn lot lagreman ant zot avek sa bann Arab ki dir sa ki Vis Prezidan pe dir la? Akoz lagreman egzistan ki annan devan mwan, i dir klerman, i kontradir sa ki Vis Prezidan pe dir, e i dir ki se sa devloper, sa bann Arab, sa sublessee ki pou vin zer nou zil, nou souvrennte, pa nou. Mon'n fer kler pour dir se IDC ki pe zer e pou zer tou sa bann servis ki enkli litilite ek servis aerodrome. Mon fer sa statement akoz sa se kwa ki'n ganny tonm dakor avek tou dimoun an se ki konsern Assomption. Mon pa'n vin isi pour mon fer en deba lo okenn lagreman, me mon pe dir zot enterpretasyon ki nou annan e ki nou'n fer, i reste ki IDC ki pou zer, pe zer, pou zer litilite ek tou servis aerodrome lo Assomption. Prenan kont tou sa dokiman ki montre nou pour dir se sa bann Qatari ki pe kontrol tou keksoz. Menm dan en kontra anote e sinyen ant IDC avek sa devloper ki dir se li ki pe maintain. Eski Vis Prezidan i kapab dir nou lekel ki pou zer tou bann fasilite, enkli litilite, elektrisite, bann plants, machinery, fixtures, fittings, dren, sewers, parey lo lezot zil kot IDC i fer, lekel ki pou zer tou sa la lo Assomption? Pour reponn e pour fer en rezimen larepons, mwan, ler mon'n ganny mon kestyon, lekel ki pou zer ozordi ek demen bann servis litilite aerodrome, nou larepons i baze lo tou konsiderasyon, lagreman, tou keksoz ki an plas, ki pe arive lo Assomption, e sa ki mon kapab dir ou, nou lenterpretasyon baze lo tou keksoz, se ki IDC ki pou zer sa, tou sa bann servis ozordi e demen. I annan omwen 22 standar ki'n fini devlope pour fer sir ki bann prodwi ki dimoun i servi kot lakour i lo sa nivo akseptab e ki an konformite avek regilasyon ki deza egziste. Sa i konsern sirtou bann lekipman elektronik tel ki fridge, cooker, fan, boulwar, parmi bokou lezot ankor. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri ansanm avek Sef Egzekitif Biro Standar ti dan Lasanble Nasyonal bomaten pour reponn kestyon lo sa size. I annan dimoun ki dir ki serten lekipman elektronik ki nou enporte pa bon pour nanryen. E la nou pe koz lo bann lekipman tel konman fridge, masin lave e osi lezot ankor bann materyo tel ki vit. Pour garanti ki sa bann lekipman i lo en nivo akseptab, i nesesit en kontrol lo kalite marsandiz ki nou enporte, e sa i parmi bann travay Biro Standar. Se osi lo sa size ki MNA Plaisance ti kestyonn Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri dan Lasanble Nasyonal bomaten, ki pe fer pour ki sa biro i vin pli avanse dan son manda pour fer sir ki bann prodwi ki antre Sesel i touzour lo en standar rekomande. Minis ti dir ki i annan serten restriksyon ek legzizans lo sa bann prodwi. Bi sa bann restriksyon se pour fer sir ki bann prodwi i konform avek bann standar ek regilasyon Sesel. Bann prodwi restrikte i ganny trouve dan regilasyon Customs Sesel. E anba sa regilasyon, Biro Standar i ganny konsilte dan serten ka pour fer verifikasyon bann dokiman, osi byen ki sertifikasyon ki enportater in gannyen avek zot fourniser aletranze. Sa i aplik pour serten komodite parey plastik, cement board, vit, serten prodwi biodegradab, eksetera. Tou le lannen, atraver resours dan Bidze, Biro Standar i kontinyen travay pour ogmant son kapasite, ogmant son bann lenspeksyon ki i fer, ensi byen ki servis laboratwar, e osi amelyor konpetans lo lenportans litilizasyon e laplikasyon standar. E nou devlop standar, Onorab, pa selman pour siport lenportasyon, me osi pour prodiksyon lokal. An fezan sa, nou pe ed sekter biznes devlope e lendistri lokal. SBS i rekonnet ki dan bokou ka ki'n arive, i annan sa bann lekipman ki'n enporte ki pa konpatib avek nou bann voltaz elektrisite, par egzanp, e zot in senpleman eksploze, oubyen servi enn de zour e apre zot aret marse. Laplipar letan ou pou war i bann voltaz ki pa pe ganny respekte. Nou konnen Sesel, nou voltaz i dan 230, 240, me par la i annan bann keksoz ki pe vini i 200, 220. Se sa ki pou war i bann keksoz ki war bann prodwi apre i pa marse. Me sa kontrol pou minimiz en pe lenpak en konsomater aste bann prodwi ki pa lo bon kalite e i pa dirab. Louvraz SBS i pa selman vey sa ki enporte, i pe osi travay avek bann partner lokal pour kapab mentenir kontrol strik lo sa ki ganny prodwi isi, an kontan bann prodwi manze e lezot ankor, fer sir ki sa bann prodwi isi i bon pour konsomasyon e zot lo o nivo. Bann lotorite konpetan parey SBS, nou travay etrwatman avek Public Health, Lanvironnman, FTC. E lo laspe manze, menm Departman Lagrikiltir, lo laspe manze, ou konnen i annan bann travay ki nou fer antre kanmarad, nou manm lo zot Food Control Board, e nou annan lasistans servis laboratwar ki, si nou annan kapabilite, nou ed zot. E i annan bann travay ki nou fer ansanm pour asire ki bann prodwi lo marse i safe pour konsomater. CEO SBS i dir ki i annan bokou ka kot enportater in sey fer antre prodwi dan pei, me zot sertifika ki fourniser in donnen pa otantik. Bann tel prodwi pa ariv lo marse. Minis pour Lasante Peggy Vidot i dir ki ankor annan amelyorasyon pour fer dan servis lanbilans, menm si i satisfe avek sa servis an se moman. I ti pe reponn en kestyon MNA Port Glaud, Egbert Aglae, ki ti pe rod en kontrandi lo servis lanbilans an se moman e ti osi oule konnen si minis i satisfe avek sa servis. Kontteni volim travay ki annan pour fer, kontteni resours ki nou'n envesti dan amelyorasyon sa servis lanbilans, kontteni dedikasyon lamazorite staff ki travay dan sa servis lanbilans, mon konfortab pour dir wi, mon satisfe. Sepandan, satisfe pa vedir ki nou pa kapab amelyore. I annan ankor lespas pour amelyorasyon e Minister pe fer son mye pour tou sa bann amelyorasyon vin en realite. Nou ti a kontan ki tou dimoun ki vreman bezwen en lanbilans i ganny li dan mwens dele letan posib, me nou ti a osi kontan si nou popilasyon ti toultan servi lanbilans pour rezon valab. Mr Speaker, an se moman nou annan 16 lanbilans an servis e sa i ganny distribye konm swivan. Pour rezyon Was, dan Anse Boileau, nou annan nou de lanbilans. Pour rezyon Santral, Mahé ek Nor Mahé, nou annan nou set lanbilans. Pour Anse Royale, nou annan de lanbilans. Pour Anse Aux Pins, nou annan enn. Pour Praslin, nou annan de. E pour La Digue, nou osi annan de. Sa distribisyon i montre ki nou pe fer sir ki tou rezyon i ganny kouver par en lanbilans ouswa de. E pour donn ou en pti kontrandi parey ou'n demande, Onorab, mon ti a zis donn detrwa sif dan statistik 2024. Pour 2024, nou'n annan anviron 30 000 lapel pour lanbilans. Sa se dan rezyon Mahé, Praslin ek La Digue. Dan tou sa bann lapel, zis en pti pe par lao 3000 ki nou, nou konsider sa bann lapel konman en lapel pour en ka lirzans medikal. Laplipar dan sa larestan, pasyan ti'n kapab ganny akse avek servis lasante atraver en lot mwayen transpor si zot pa ti bezwen pran en lanmak pour zot vin lopital. Nou osi, letan nou regard statistik, dan sa kantite lapel, nou'n annan en kantite demann pour retourn dan lakour apre ki pasyan in reste lopital, ousinon pour zot vin en randevou kot dokter. Letan nou regard sif, parey nou'n dir, si nou pe klasifye zot an ka lirzans medikal, nou annan nou plis ki 25 000 calls, lapel, ki nou'n klasifye konman pa irzan. Me bomaten, apre ki in pran tou kestyon ki ti annan lo Order Paper ozordi. Sesel i vin premye pti leta zil ki siport en platform soutenabilite losean apele IPOS, e sa i en nouvo platform. Bi sa platform se pour transform bann konesans syantifik dan bann polisi ki pratik e kapab ganny enplimante. Sa linisyativ pou ed pei avek son devlopman dan lekonomi ble, sirtou pour enplimant son bann lobzektif. Sesel pou osi benefisye atraver akse avek bann eksper lo nivo enternasyonal ki pou anmenn zot lekspertiz o moman ki sa platform i vin operasyonnel. Terence Crea, direkter dan Departman Lekonomi Ble, i dir ki sa platform pou fer ki zot pou osi kapab eksplor, kolabor avek plizyer lorganizasyon enternasyonal pour ede avek bann proze proteksyon lanmer. IPOS i the International Platform for Ocean Sustainability. E i en platform ki plizoumwen pour ankouraz bann diferan pei e regroupman pei pour zot kapab servi sa ki nou apel bann zouti artificial or AI tools, parey nou dir an Angle, pour ede sa bann pei, si oule, pour zot kapab meet zot bann target an se ki konsern devlopman lanvironnman, spesifikman ki nou pou fer avek losean. Sesel, parey ou'n dir, i premye pei ki'n, si oule, endorse, zwenn sa platform. E sa i demontre ankor enn fwa, komitman Sesel ver, an se ki konsern proteksyon losean sirtou. E Sesel li menm in deside pour zwenn sa platform akoz nou'n vwar serten benefis. Louvertir 39yenm rankont Konsey Minis Komisyon Losean Endyen, COI, in fer ler swar kot lotel Eden Bleu. Prezan kot sa seremoni ti Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, parmi lezot o zofisye gouvernman. Pandan son diskour, Prezidan Konsey Minis COI, Sylvestre Radegonde, in fer resorti bann lakonplisman ki'n fer pandan son manda en an. Parmi nos accomplissements, je citerai le lancement du Parlement régional des jeunesses de l'océan Indien ce matin même, ici aux Seychelles. La montée en puissance de notre architecture de sécurité maritime régionale, avec sa reconnaissance comme agence d'implémentation d'un des résultats du programme Safe Seas Africa. Le démarrage dans les jours à venir de l'étude menée par le Bureau des Nations Unies sur le projet sous financement indien pour l'établissement d'un mécanisme régional d'achat regroupé. Le lancement prochain d'une ligne maritime régionale par un groupe d'investisseurs seychellois. L'accréditation de la COI auprès du Fonds vert pour le climat. La tenue les 18 et 19 mars dernier d'une conférence régionale sur la science, la recherche et l'innovation à l'Université des Seychelles dans le cadre du projet 10X de la COI. Je citerai aussi l'admission de la COI comme observateur auprès de l'Union africaine. J'espère, Monsieur le Secrétaire général, que vous allez pouvoir présenter vos lettres sous peu. L'octroi à l'ONU du statut d'observateur auprès de la COI. L'organisation prochaine aux Seychelles d'un atelier de formation sur le tourisme culturel et la tenue de la conférence régionale ministérielle sur la pêche INN le 28 février dernier aux Seychelles. Ces succès sont le fruit de notre collaboration, guidée par l'esprit de l'hymne de la COI, Ensemble. Lansman ofisyel Lasanble Rezyonal Zenn Losean Endyen in fer isi Sesel ozordi. Seremoni ti fer kot Lakour Siprenm, Ile du Port. PRJOI i en platform rezyonal ki ranforsi lavwa bann zenn sorti dan bann pei Losean Endyen. Sa i Komor, Madagaskar, Moris, La Renyon ek Sesel. Sa nouvo lasanble ki'n ofisyelman lanse ozordi pou permet bann zenn partisip dan bann diskisyon e desizyon lo size enportan parey devlopman dirab, ledikasyon, lasante e gouvernans. PRJOI in osi devwal son nouvo logo ofisyel ozordi. Sa logo i reflekte linite, diversite ek lespwar bann zenn dan larezyon, anmenmtan en senbol for pour en zenerasyon ki pare pour fer en diferans. Parmi bann ki ti prezan kot sa seremoni ti Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, osi byen ki reprezantan National Youth Council. Speaker Lasanble, Roger Mancienne, i koz lo lide esansyel sa proze. Bann zenn i bezwen konmans angaze dan lavi politik, dan lavi piblik, e letan ou anmenn bann zenn en rezyon ansanm, i permet zot ganny en solisyon ansanm. Akoz ou konnen, ler nou zwenn pour diskite, lide i marse e bann zenn i kapab ganny en pli bon apersi, viz plis ver lavenir. Akoz ou konnen, lide esansyel deryer tousala, se ki i annan larelev. Se ki nou pa esper demen pour regarde, be lekel ki pou pran plas bann dirizan ki nou annan ozordi, ki nou donn bann zenn en loportinite pour zot prepar zot pour sa. Sak pei ti anmenn sis zenn delege ki pou servi konman premye manm sa nouvo Lasanble. Fabienne Jeanne, en zenn Seselwa ki form parti sa Lasanble Rezyonal Losean Endyen, i koz lo bann size ki pou met devan. Mon santi mwan fyer konman en zenn Seselwa pour form parti sa Lasanble, akoz mon konnen pour dir mon annan bokou potansyel pour mon fer tande lavwa bann zenn, e mon pare pour mon defann lavwa lazenes Seselwa, E mon'n pare pour mon form parti sa group ki pou ede osi fer lavwa bann zenn Losean Endyen ganny tande dan diferan sekter. Pandan sa letan, en size ki pe preokip lemonn antye se sanzman klima. E mwan mon pare, mwan avek mon tim, nou pare pour nou debat kont sanzman klima, rod fason pour nou kapab travay ansanm, pour nou rod bann diferan alternativ. Logo inisyalman ti annan de, e nou ti bezwen vote lo lekel logo ki nou pou swazir. E mwan, fransman, mon'n vot lo sa enn logo ki ozordi dan lansman. Bon, akoz rezon det, se akoz i annan sa senk kouler ki pe reprezant sa senk pei dan Losean Endyen. Se Komisyon Losean Endyen, COI, ki pou diriz PRGOI ansanm avek Lasosyasyon Parlman COI. Finansman pour sa proze i sorti kot Agence Française de Développement, AFD, atraver son progranm gouvernans, lape ek stabilite. Lansman PRGOI i mark en nouvo sapit dan partisipasyon zenn dan rezyon Losean Endyen, en premye pa ver en lavenir kot zot lavwa i konte. Bann etidyan lekol SIAD, Lenstiti Lar ek Design, in zwenn ansanm dan en lazournen pour penn lo sa miray ki baliz avek housing estate Eden Village, Roche Caiman. Lobzektif sa aktivite se pour anbelir sa miray, donn li en laparans pli zoli e fer sa landrwa li menm vin pli vibran e koloran. Sa mural painting ki kouver sa miray 400 met longer ki baliz avek Eden Village, Roche Caiman, in konmanse bomaten. Sa aktivite i anliny avek Lazournen Mondyal pour Lar ki pe ganny obzerve ozordi le 15 Avril. Tenm ki bann etidyan sa lekol in vin avek i A Garden of Expression, Cultivating a Community Through Art. Nou pran nou 2 zour pour nou fer bann sketch, nou'n fer diferan sketch lo papye, nou anmenn kot nou lecturer, nou fer zot gete, si zot dakor, nou fer, si pa bon, nou refer. Epi nou pran sa ki nou'n swazir, nou deside pour vin mete la lo miray. Tou bann marmay sorti SIAD pe fer sa, akoz it's a art day, so we are from art school, definitely we have to do this. Dan apremidi, ler nou lekip ti pase, bann etidyan e ansenyan ti pe finaliz bann dernyen pti detay avek zot mural painting. Se lekol SIAD avek sipor lakonpannyen zesyon propriyete, PMC, ki'n zwenn ansanm pour fer sa aktivite en sikse. Vi ki Sesel pe osi akey Lakoup Mondyal Beach Soccer, ki pou en premye tel manifestasyon sportif pe fer dan larezyon, sa linisyativ i osi en fason pour ede promouvwar sa zwe. Depi lannen pase, nou ti selebre World Arts Day pour la premyer fwa e nou'n deside pour nou gard li lo nou kalandriye lekol. E lefe ki PMC ti'n apros nou pour nou fer en travay isi avek sa miray, konmsi pour fer li pli enteresan, parey nou dir an Kreol, pli zoli, nou dir, be why not nou koensid sa zour avek sa mural activity ki nou sipoze fer pour PMC, ki zot in demann nou pour nou ed zot avek. Ozordi, SIAD in desann ek son full lekip. Si ou al lo campus ozordi, napa personn. La mon pe dir ou tou staff, pa zis sa bann ki penn, tou etidyan ti la bomaten. E lefe ki i en aktivite ki bann etidyan ki pe fer, alors mon ti a kontan demann bann dimoun pour respekte pa zis talan sa bann etidyan, me sa linisyativ pour nou fer keksoz pour anbelir sa landrwa, fer li vin pli enteresan e pli attractive. Kekfwa byento nou pe al annan viziter ki antre dan pei. E mon vwar sa i en latraksyon. Normalman nou, nou pa fer maintenance. Me selman, par egzanp, si i tou depan lo PMC, par egzanp, si zot annan lot proze, e osi i depan si nou kapab, akoz nou annan bann full-time programs pour nou run dan lenstitisyon, me ozordi en leksepsyon, en leksepsyon akoz nou deside tou le 15 Avril pour nou selebre World Arts Day. Alafen sa lazournen, bann ki ti prezan ti resevwar en pti vizit sorti kot maskot Lakoup Mondyal Beach Soccer 2025, Tikay. Sa lannen, Lakademi Tourizm in konmans son lannen skoler an Fevriye. Parmi plizyer etidyan ki sa lekol pe travay avek, zot bann abilite i varye. Alexandru ki otistik pe fer son letid pour vin en chef lapatisri. En apremidi dan lakwizin kot Lakademi Tourizm La Misère. Direkter lakademi, Richard Mathiot, i zwenn avek enn parmi plizyer lecturer ki sa lakademi i annan. Se la ki nou zwenn Alexandru. Alex, en etidyan parey lezot, pe fer son teori e pratik kot sa lakademi. Alex i dir nou ki li, i ed bann etidyan par koup zonnyon, tomat, ouswa fer mizanplas. Li i krwar ki i la pour ede, me direkter lakademi i vwar otreman lo kalite Alex. I pa en zanfan parey li. I en Alex ki'n enroll as a student and nobody knew that Alex was within the group. So Alex in ganny selekte dapre son grad e son skills, in antre STA. E dan laklas la, Alex i en normal student. The theory, I'm telling you, Chef i kapab dir ou, he's doing very well. Me selman Alex pa'n dir nou, nou pe pran autism. This is an example that whatever ki ou annan, STA is open. This is the new STA, the way forward. Tou dimoun i annan en sans kot ou. And we've got other conditions also at STA. Zot la. Ali perform byen. Even pour son theory, even nou pe sanz teknik teaching, parey nou fer games online, ki bezwen servi son telefonn. Ali fit in very nicely. Nou napa issues, so we welcome Alex to the team. Looking forward to what's next. E zisteman, lecturer Ryan Marie i fer Alex fer preparasyon mayonez. En pe timid, me Alex ti montre nou son skill. La, i ti bezwen zis sa zonn dizef e lezot zengredyen. Akote li, son manman, Mary O'Brien, ki zis donn li sa gidans. Last time we make a, we make kind of a pastry like tarts and crème brûlée and crème anglaise and custard. No, I wish that kids with autism would have more opportunity, because most of the other school, they think twice about taking a kid with autism. But STA, they didn't know. I write at the back that he's got autism. They didn't know, but they still accepted him, which is a plus for STA. I wish the other one would open doors for kids with autism as well. Lakademi Tourizm i dir ki avek zot nouvo polisi, zot swete donn formasyon tou sa ki enterese, parey ki zot pa'n ferm laport avek Alex e lezot. Mersi pour swiv bilten e bonswar.